Bonjour La Réunion. Bonjour, bonjour. Ben, aujourd'hui, nou lé du koté de Tévelave. Tévelave, ousa nou la rankontré James. James, sé in bonom plin de vi. La anvi de batay pou fé avansé nout téroir, mé sé sirtou kèlkin ki la koni osi dé o, mé dé ba égalman. Hein, Alice ? Oui, effectivement. Et aujourd'hui, chez li, ici, nou sa partazé donc une table bien spéciale parce que nou lé au mois de décembre. Ouais. Et c'est les fêtes. Donc, li la invit anou à partager un petit moment avec sa famille, ses amis, sa maman aussi qui sera avec nous aujourd'hui. Et nou sa viv la table de Noël avec li. Donc, suiv anou, nou sava, nou amenn azot avèk nou. On y go. Allez, c'est parti. Avèk sa la, Alice ? Ben oui, bonjour James. Bonjour Alice, ça va bien ? Ça va très bien et toi ? Elle était pas trop loin pour monter ? Non, ça va, tranquille. Bonjour Daniel. Et le temps, bienvenue. Le temps est parfait. Solèy lé gayar la, mé bon, la, la pli i tonm tou lé zour. Alor, moin sé marmay Tévelave, moin lé né isi anlèr, James Fontaine, koni. É moin néna in éksplwatasyon agrikol isi sur le Bras Sec, dans les Hauts. Des jolis petits paradis. Ah, ben, magnifique, hein ? Ouais, i di. Mé moin, la, mi voi pi tousa, moin. Ah, ou voi pi ou ? Parske moin lé tou lé zour dedan. Ah, ouais. É ben la, ou néna, ou va voir, la, néna le gîte, dakor ? Isi, sé koi, camping ? Dakor. Ou rogard in ti pé, bon, ben, ou koné, sé de l'entretien, tousa, é sé du boulo. Alor, in éksplwatasyon agrikol. Osi. Isi. Moin, sé mon éksplwatasyon agrikol, rue Francis Rivière, Tévelave. Apré, bon, nou néna tout la parti dèrièr avèk lé patiraz, lé parti fouraz dèrièr. Agrotourisme, nou, zordi, nou lé plis laksan sur le tourisme zordi. Nou la détourn in ti pé sé dé dèrnièr zané sur l'agrotouristique, étant donné que la problématique de la leucose que tout le monde i koné zordi koz amoin in préjudis kan mèm asé konsidérab. Moin té oblizé d'éliminer le cheptel. Néna ke zot sur le site zordi. Oui. Dakor, nou va fé in ti tour de l'éksplwatasyon si, ben, si nou suiv aou. Ou suiv anou. Alé, bon. Nou va alé voir in ti pé, bon, soi nou mont la-o oubien nou désann anba, nou voi in ti pé koman lé... Nou désann anba. Nou désann anba. Ouais. Alé, nou désann anba. Ben, nou va alé voir in ti pé troi ti zanimo i rès amoin zordi. Alon. Parske avèk le problèm la leucose, ou koné. Oui. Nou té oblizé d'anlèv le cheptel an 2020, 2021. Alon pa pèrd de tan. Alon pa pèrd de tan, parske la, si nou atann tro la, nou nora brouyar. Moin la toush in pé a tout dan la vi. Moin la travay dan diféran sektèr, é sak i pèrmé amoin, sé 30 dèrnièr zané, de pouvoir justement être ce que mi lé zordi. Ben, James, sé ki sa ? Ben, sa, sé mon garson, avèk son traktèr. Bonjour. Bonjour. Alor, sa va ou la ? Zordi, mi sa travay o kolimason. Travay kolimason, la ? Sa travay, sa fé... Rigolé pou planté de la kann a sik. Ah, dakor. Ben, mi prézant azot mon garson, Cédric. Daniel. Salut, sa va ou mèm ? Dakor. Ben, é sera li ki va reprann l'éksplwatasyon. Dakor. É ben, zordi, ben, li sa va fé dé travo dan lé ba. Nou fé dé prestasyon pou lé agrikiltèr. Dakor. Dakor, ok. Kan mi rogard le modèl de l'agrikiltir, donn aou légzanp mon komine, hein, komine dé Zaviron. Bèrso de l'agrikiltir, tout lé kopérativ agrikol lé né o Zaviron. Si ou fé le konsta zordi, hein, 15 an, 20 an apré, na pi rien. Na pi rien, na prèsk pi d'agrikiltèr. Néna kèlk agrikiltèr ki, dé jenn ke la repri lé éksplwatasyon, mé na prèsk pi rien. L'urbanisation la tèlman grimpé ke zordi, o Zaviron, na prèsk pi d'agrikiltèr. Na kèlk jenn ki s'instal, mé avèk bonpé de difikilté. Alice, ah, ben, li mont, alé. Mont in kou. Tu peux conduire, tu peux conduire un bout aussi, hein ? Ma fine mont in pé dan le traktèr. Rakont amoin in ti kou la, sé koi lé travo de sol, alor, du kou, k'ou fé ? An fin de kont, dopi tou pti, moin la touzour èm le traktèr. Mi sot la kour lékol, kan mi voi in traktèr pasé. É du kou, ma la lans amoin dan lélvaz, ma la repri lèksplwatasyon de papa, ma la pas mon diplom an 2013, ma la pas in BPREA Saint-Jean. É du kou, ma la rann amoin kont trè vit ke lélvaz, zordi, sétadir, lé trè difisil de viv de lélvaz, koi. Ou, ben, ma la lans amoin dedan, mi fé ke dé travo agrikol pou lé agrikiltèr, mi tir du lizié, sétadir épandaz du lizié, pran in kuma o Zaviron. Épi, mi fé tout sak i di préparasyon de sol pou lé agrikiltèr, sétadir préparé le sol pou la plantasyon de légim, é on va dir dé ti kiltir. É sirtou osi, ben, an sèt périod-la, an périod de koup kann, mi arash bonpé de kann pou la replantasyon dé kann. Tu fais de la prestation de service. Mi fé de la prestasyon de sèrvis. Dakor. Parske apré, zordi, i fo dir osi, ben, in agrikiltèr, mi di konmsa, ben, li pé pa ashté ali tout le matérièl osi. La fine ariv shèr, in matérièl zordi. Du kou, bin, li préfèr pas par in prestatèr pou fé sé travo. Ponktièlman, li koné ke li la bezoin du traktèr pou fé tèl sèrvis. Voilà. Sé sa. Donk, du kou, la, a se moman-la, bin, olié d'avoir le matérièl tout lané, li itiliz aou pou pouvoir fé sa, sé sa ? Sé sa, éfèktivman. Dakor, OK. Bon, alé, a talèr, Cédric. Alor, Alice, koman ou trouv sa ? Ah, bin, ékout, mi pans... Hein, ou sa agrikiltris ou la ? Ah oui. Hein ? Mi pans, oui. Alé, a talèr. Alé, Cédric, bone zourné. Fèrm bien la port. Bon, alor, Daniel, Alice, nou trap in pé bann zéplisir, moin la amené la, dan le kof, pou nou donn zanimo. Antann bann kabri i kri dan le fon. Bin, mi antann, mi antann. Bin, la, rogard bann ti koshon laba, ou voi, laba la ? Hein ? Bann ti porslé la, dan le fon. Rogard, i vien. Bann la lé lash, sa, é sa, ou koné, mi sogn tout dan la natir, moin. Ou voi, ou voi ? Ah, néna sèt ou uit ti la, bin la, zot i vien rod manzé, zot la, zot la an libèrté. Eh, mi dépoz ma vès, hein, i fé tro sho, hein. Dépoz la vès, alé. Alon voir bann zanimo la. Ah, moin, sak mi roprosh zordi, hein, moin lé dirèk, hein. Moin lé pa kont inn, kont lot, moin, hein. Mé mi di sak néna su mon kèr. Nou la fé in modèl La Rényon zordi de konsomé. Mé pa konsomé lokal, hein. É konsomé sak i ariv de lékstérièr. Le frui, ou fé manz marmay in pom zordi lékol. Néna de frui La Rényon. Frui de sézon, na zananas an kantité, na létshi, na de banane. Tout sé frui la, bin, mèt dan le pla de marmay a lékol. La, ou voi bann ti koshon koman lé lash la ? Ah, banna la fin la, non ? Banna, tout sa, bin, na mèt in, na donn in ti pé manzé. Fé mizèr azot dopi talèr la. Apré, bann kabri i kri dèrièr osi. Ou voi bann koshon dèrièr laba. Bon, rogard pa, bin, sa sé in ti fèrm, hein. Rogard, si mi mèt in pé atèr pou zot manzé la. Zot va manz sa. Vien, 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 vien. Hein, vien rogardé la. Na dé ti ladan. Oh, lé zoli. Hein, la. Sa sé lé fré. Koté le fé, rogard la, hein. Sa sé pou Noèl, sa fé, sa sé pou nou. Sa sé loi de Noèl. Sa loi de Noèl. Pa pou aswar, pa pou aswar sa. Non, pa pou aswar. Aswar, nou na kanar. Dakor, OK. Kanar. Épi, momon, ou na fé koté aswar osi, na fé pou nou, momon, ou sa fé aswar la, oui. É aswar la, hein, de tout fason, moin la di aou, nou na kanar mani, ke nou sa trapé pou nou tié aswar, pou nou fé, pou nou zafèr. Apré, nou na osi koshon a koté la. Sa nou tié. Le koshon la, nou sogn ali in an. In an ke nou lé bon, nou donn ali zèrb, donn ali tout. É apré la, nou tié, nou fé fromaz de tèt, nou fé boudin, nou fé graton, nou fé zandouy, nou fé sosis, nou fé tout. La té, la pli la arivé, la pli la arivé. La pli la arivé ? Oh, ouais. Ah, bin, isi, ou koné, la pli i tonm souvan, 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 hein. Ay, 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 la pli la arivé. Ah, bin la. Li fèrm sa. Bon. Parske bon. Donk la, sé la baskour. La baskour. É ladan, néna zot kari pou lé fèt é pou lané. Ah, la, mi sogn touzour mon ti zanimo pou moin manzé, avèk lé zéplisir. Ou ramèn sa oubien ou lès la ? Mi amèn sa, mi amèn pou moin romèt le rès dedan. Dakor, OK. Shak foi, mé konm lontan, ou ramas tout le rès de manzé é ansuit, ah, mi zèt pa rien, moin. Ah, bin, na poubèl pa isi. Ah, la poubèl la lé pli intérésan, hein ? Bin, biensir, bin, i zèt donk tout sa, i fo valorizé sa. Mi lans in apèl o jenn. Alon travayé, alon vréman fé sak lété La Rényon. Konstrui pou lavnir tout sak nou na otour de nou avèk tout sak nou na zordi. É la tèr va pouvoir nourir, va pouvoir ramné zistoman sèt égalité. Pou moin, sé légalité. Égalité dé shans dan tout lé milié. Ah, oté, ofèt, moin la oubli zafèr. Nou sa oir lélvaz anba. É moin néna in ti zafèr, in ti bokal mièl pou sa, mièl d'exploitation, sa. Ah. Sa sé mon frèr. Mon frèr, li fé sa. Sa néna 4 an mièl la. Ouais, i komans kristalizé dsou la. Sa sé mièl foré, sa, hein ? Ah, bin, mèrsi bokou. Ah ouais, dakor. Tizane. Ou mèt sa, sé in bon gou, sa. Ah, in ti pé, 4 an. In ti pé tizane avèk. Ah. Pou la grip, tout sa. Lé tré bon, tré bon. É sé ki Thierry ? Thierry, Thierry, ou va oir talèr. Ouais. Li vien, sé mon frèr. Dakor. Li vien fé la kuizine avèk moin talèr. Donk, dan la fami aswar la, alor. Ah, nou travay an fami. I may la, i may la fami. Ah, shakinn i donn in kou d'min. Nou gard vréman le kokon familial pou éséy fé bouz lé shoz. Tré bien. Ou va oir talèr, li sra la, nou va fé sa konésans. Épi, bin, voilà. Alon pèrd le tan. Alon pèrd le tan, la pli, ah, biensir, alé, mé, rant aou, Alice. Rant aou, rant aou. Alé. Eh, ou gingn rantré ou la ? Ma rantré. Mé bon, mé tiens le bokal, kas pa le bokal la, hein ? Ah oui. Daniel é Alice, mi lès azot alé a la kuizine laba. Ouais. Néna déza du moun ki lé arivé laba, hein, la fami lé la, é i sa fé le trik. Fé konm shé nou alor. Fé konm si zot rant azot. Lé bon, lé bon. Dakor ? Bin, atann azot laba. É moin, mi sava in instan, mi ariv dan 2 minit. OK, lé bon. Mi artrouv azot dan 2 minit, lé bon ? À tout de suite. OK, à tout de suite. Bonjour. Bon, la di amoin rant, hein, ma rantré. Bonjour Doriane, c'est ça ? Oui. Bonjour mademoiselle. Bonjour Thierry. Bonjour. Ça va, ça va, et vous ? Ça va. Thierry, Daniel, koman i lé, an form ? Enchanté. Eskiz anou pou nout avans. Oui, bin non, zot lé in ti pé an rotar. Ah bon ? Ah oui, parske nou, la, a in moman doné, nou koupé, nou, hein. Bin, la di anou, vien, rant. La, déza, lé patan, lé pré, bon, mèt o fé. Alé, rogard azot ke lèr lé arivé la. Alé, asiz, anon donn in koudmin alor. Daniel, koman i lé ? Sa va dopi talèr ? Té, mi sort fé amoin in ti propté, ou koné. Mi sort dan lé shan, mèt in ti pé gomé d'bou, mé bon, voilà. Mé bon, bin, asiz aou, vien manié in pé avèk nou. Mintnan, mi donn azot in koudmin la-dsi, parske nou na plin zafèr pou fèr la. Ah, néna zafèr la, nou la vi la. Ah, ou voi gro poi, koman i lé zoli. La, la, poi d'kab. É, ah, déza lontan, nou té tir sa dan sak boni bèf. Donk la, na poi, nou antrinn fé poi, prépar poi, é apré ? Ou di, bon, la, bin, la, sé mintnan, la, sa arivé. Oui. Bin, moin, mi sava mèt patat o fé. Ah. Parske patat la, i kui pa konmsa, in. Mé sa patat, poukoué sa ? Pou mèt dan in morso d'viann, sé poukoué ? Ah, sa, sé pou fé in ti gato, sa, gato lontan. Ah, néna in ti gato talèr, ki fé ou mèm ? Ba, nou va éséyé. Alé, alé, nou va éséyé, nou va éséyé. La, nou sa mèt in ti pé o fé, omoin, li atann kui, otan nou travay in ti pé la. Bin, lé bon. In ? Ma raprosh amoin in ti pé d'Dorian, alor, si ou... Voilà, oh, ou na rézon. Aujourd'hui, c'est-à-dire, moin la voulu partager avec Épicurien, et puis, bon, la famille proche, un Noël traditionnel. Et ce Noël traditionnel ke lé partazé an famiy, avèk tout la famiy prosh, ke la donn in koudmin pou la kuizine, pou le partaz, dakor ? Épi lésanz. Thierry sa mèt patat o fé. Ouais. Sa fé in ti gato, konm ou koné, gato tradisionèl, in. Ouais, dakor. Patat sa, patat lontan, in. Pa mèt patat koméla, i fé dolo la, patat sèk. Nou sa fé in ti gato konm lontan, avèk dan la marmit o fé d'boi. Nou fé kui konm lontan. Dakor, ok. Ah, moin, mi èm la tradision, moin, Daniel. Koné, moin la grandi ladan, moin la été édiké ladan. Mi èm pa trouv, sinplisité lé méyèr. Bon, la trouv in bon kamarad ou la ? Ah bon ? Daniel, ou èm sa ou ? Ah, mi ador, mi ador, mi ador. É sak mi ador an plis, sé savoir kosa nou sa manzé, in ? Kosa sa manzé ? Oui, alor, di amoin in ti pé le meni la. Alor, koné, la nou prépar Noël, nou la. Ouais. Dakor ? Mé in Noël tradisionèl. Dakor, ok. Moin, mi rod pa le luks, moin. Sak mi vé zordi, sé retrouv mon bann, nou nora dé, troi, inn ou dé kamarad, mé la, la fami prosh, bann zansien plito, in, bann momon, ma tant, mon tonton sra la. É nou va fé in ti trik tradisionèl konm lontan. Mi va ésplik aou osi koman zot la véki zot Noël lontan. Tout fason, koné, kan ariv le 1er désanm la, la sé le moi i démar lé fèt. Ou pé pa réinir tout le moun. I gingn pa. Inposib. Lé inposib. Zordi, la fami lé tro gran. Alor, bin, nou éséy de réinir in ti pé par ti group. Ouais. Voilà, nou démar mintnan, épi apré, nou ashèv ziska Noël, ziska moi de janvié, koné. Oui, ziska la fin du moi de janvié. Mé lontan té sa, in. Ouais. Lontan, té amenn la fèt shé inn, shé lot, shé inn, shakinn le tour. É tout le moun i donn la min. É talèr, ou va oir, in, banna i ariv la. Dakor, ok. La fami i ariv, tout le moun va donn la min, va ésplik anou in ti pé koman i fézé lontan. Parske, bon, la kuizine lontan, é nou antrinn pèrd. Sé sa lé grav. Sé sa, moin la voulu fé se Noël avan lèr, in émision pou pouvoir zistoman doné, voilà, reprézanté se Noël ansien avèk sé pèrsone-la. Sé pèrsone-la ke, zordi, na in valèr. Pou moin, sé de la valèr. Nou la fine grinn le poi, mintnan, i fo nou sa koup in, komans lé zépis. Bin, pomdetèr. Parske la, i fo nou oir in ti pé pomdetèr isi, si na asé osi, in. Pomdetèr, oui. Pomdetèr, nou fé in ti kari, sa, normalman, na asé, sa. É apré, nou va fé lé tomat, nou va fé an dèrnié. Oui. In ? Fé plito zoignon, lay. Apré, moin, mi sa rogard la viann. La viann, bin, anvoy aou, anvoy aou. Sa rogard la viann parske, omoin, ke nou prépar tousa. La viann, i fo mèt o fé osi, sa, oui. Oui, mé bin oui, tousa, i fo préparé. Tousa, fo mèt o fé, la. Dorian, mi voi dopi talèr la, èl lé asiz sou zanm la. Èl i plish lay. Èl i dégos le grin. Bin, lé gayar konmsa. Ah bin oui, na la relèv. In ? Ou koné koman i apèl sa ? Oui. Marmay lapéti. Sa i koné ousa na le bon zafèr, in, sété la na le bon zafèr, in ? In, Maëve ? Papa i kuizine, nou, nou manz. Ah. Ah bin, mon kamarad. Yes. Mon kamarad, bin, la, ou la fé pou lané, non ? Voilà. Sa sé lépol. Bien transh ali. Dakor, ok. Sé bon ? Ouais. Nou prépar ali, nou mèt la marmit laba. Atann, amoin in ti kou la. Mé konbien nou lé, nou la, aswar ? Nou lé apépré 22, 23 pèrsone. Bin la, nou, i fo nou prépar lé zépis avan. Oui, oui, nou va bien. La mi mèt ali la, épi nou va oir koman nou fé apré avèk. Lé bon, lé bon. 22, 23 pèrsone, akoz ? Non, mé sé in zoli tab. In ? Eh, bèl tab. Nou lé mizèr. Mé nou éséy de... Dan sé périod-la. Sa, sé pa de produi tro shèr, sa. Nou fé nou mèm. Si ou di, mi sava o komèrs, fo mi pèy si, mi pèy sa. Non. Ou di sa, mé oua lontan la, kan papa té la, bin, sé tou lé moi nou tié in koshon, nou. Tou lé moi ? Tou lé moi. Nou fézé zandouy, sosis, graton, boudin, sé tout. Mé té évit aou alé la sharkitri. Ah oui, mé non, nou la pa pèrd la tradision, nou. Mé sa mi di aou, ke mé la, sé, ah bin, nou lé séparé, tout, avan lé frèr, sèr. Ouais. Bin, fé ke mintnan, bin, fo tié in koshon, i fo néna d'moun, ouais. Lanbians osi. Voilà, parske lontan, navé tout la fami té ansanm. Oui. Fo fé sosis, tout sa la. Bin, in koshon, le soir, té fini, zandouy, tout. Ah oui. I mèt sa su le fé, boukané. Konmsa. La, nou sa prépar in ti pé la fars pou mèt dedan, la, la sos, Dakor, pou, alor, di amoin in ti kou, rapèl amoin in ti kou. Ladan, nou néna zinzanm, ouais, nou néna tin, oui, nou la mi, avèk romarin. Dakor. É lay. Lay. Dakor, ok. É la, mi amèn in ti grin zoignon. Dakor, voilà. In ti grin zoignon, ok, super. In ti grin zoignon dedan. La, mi fé konmsa, la. Pa bezoin bokou, sa, in. É apré, kan ou romèt dan le kari, la, ou romèt touzour zépis. É apré, ou rolarg in sos. Voilà. Dakor. La, la viann la fine bien rozi, in. Ouais. La, sé le fé lé bon. Dakor. Bin, la, nou sava larg in ti pé dolo dedan, épi sa fé kui, sa. Bon, alé, bon. Alé, nou lé parti, la. Nou lé parti, in. Bon, alor, Madam Fontaine, kosa nou sa fé la avèk ou la ? Bin, sa prépar in gato de patat. In gato de patat tradisionèl, alor. Oui, voilà. Donk sa, sé out rosèt aou ? Oui, sé ma rosèt. Rosèt de fami, sa, alor ? Oui. Bon, bin, mèrsi déza de partaz out rosèt avèk nou zordi. É ésplik amoin koman nou sa fé sa. Bin la, i fo komansé a bat lé zèf é le sik. Dakor. Bin, rakont amoin in ti pé koman té i spas in pé out Noèl lontan. Ah, bin, Noèl lontan, lété sinp, vi ke nou lavé poin, pi de maman. Lavé papa, mé, mi vé dir, té sinp. Li ashté touzour in kado pou nou. Kan i ariv Noèl, nou lété kontan. Li mété dèrièr la tèt le kado avèk shakinn in bouké de létshi. Shakinn in ti bouké létshi ? I manzé pa de létshi avan. Ouais. Sété ke Noèl. Dakor. Noèl lété promié létshi ke nou manzé. Té konsidéré konm in kado, an fèt, le létshi, déza. É sété koi lé kado té donn avan ? Kado, sété in poupé i doné anou, ou in balon pou zoué. Épi, bin, lé garson, i doné in ti armonika. Épi lé pli gran fi i doné la poud, le parfin, in koupon pou fé drob. In koupon pou fé drob. In koupon. Sé koi in koupon ? Bin, sé in tisi. In tisi. In morso de tisi. In morso de tisi. É ou té, ma kru konprann ke ou lété koutirièr. Non. Non ? Non, sété pa moin. Sété ki ? Sété ma tant ki fézé. Dakor. Donk isi mèm o Tévelave ? Oui, li abit o Tévelave. Donk tousa, sé dé shoz ke zot té fabrik, an fèt, zot mèm ? Oui. Nou fézé nout zafèr nou mèm. Mi fézé mon linz, mi kouzé o doi é tou. Nou navé pi de maman, bin, nou débrouyé nou tousèl. Nou fézé sak nou lavé bezoin. É kan ou di in Noèl sinp, pou ou, sé koi in Noèl sinp ? Bin, lé pa konm mintnan, néna tout sé kado, larb de Noèl, tousa, navé poin. Mé sété koi zot sapin de Noèl, zot, avan ? Bin, nou navé poin de sapin de Noèl. Navé poin de sapin non pli ? Non. Papa, li mété lé kado dèrièr la tèt tout lé zanfan. Apré, li fézé pèt in pakèt pétar, fézé révéyé tout lé zanfan. É la, nou rogardé sak nou la u. Dakor. É apré, li préparé, li parté la mès. Ah oui, la mès, lé inportan, oui, éfèktivman. Oui. Li émé la mès, oui, mon papa. Donk, sété sa, an fin de kont, la mazi de Noèl pou zot. Oui. Sété le pétar, té di azot, sa i lé, le Pèr Noèl la pasé. Oui, voilà. É zot la kru o Pèr Noèl ou pa ? Non, nou konésé, nou lété pa le Pèr Noèl. Té gran déza, lé zanfan, in pé. É zordi, kosa ou transmèt out bann zanfan ? Èske ou la transmi déza o zanfan é o ti zanfan ? Ah bin oui, la, sé lé ti zanfan, la. La, sé lé arièr ti zanfan ke moin la ashté lé kado. É lézot, bin, mi poura pi doné, vu ke na bokou. Na bokou ? Na 11 arièr. É déza konbien zanfan an tou é konbien de ti zanfan ? Sis zanfan. É lé pti ? É 14 ti zanfan é 11 arièr. 11 arièr. Bin, sé in zoli fami. Ah oui. In bèl fami la, in ? Alor, Madame Fontaine, donk la, nou sa bèr la marmit, sé sa ? Oui, bèr la marmit. É antretan, nou la fèy banane ke lé arivé konmsa par azar su la tab, mé lé inportan d'avoir la fèy de banane o fon, in, sé sa ? Pou anpèsh de brilé. Pou anpèsh ali de brilé. Mèt dési a lanvèr. Ou mèt ali a lanvèr. Alor, poukoi ou mèt ali a lanvèr ? Bin, pou mèt la brèz dési, omoin ki fé kui. Ki fé kuir. Donk la dsi, nou romèt la brèz apré. La, mèt la brèz. La, lé bon ? Nou pé mèt laba. Le fé desou é dési. Ok, alé, mi poz ali su le fé. Alor, konm la tradision le vé, bien sir, sétadir nou lé arivé o moi de désanm. Moi de désanm, sé le moi dé fèt avèk le moi de janvié, Noèl ki aprosh. Bin, nou vé fèr, sétadir moin, moin la voulu fèr réinir tout la fami ke lé la se soir avèk dé zami pou komansé se Noèl. Bin, nou fé konm la tradision, in, i fé shé inn, shé lot. Shakinn i amenn in ti zafèr pou manzé. Mèrsi ankor d'èt prézan. É bon, sa va tourné pandan tout le moi de désanm. Noèl i aprosh, mé mi pans ke se soir, pétèt le Pèr Noèl va pasé. Mèrsi azot pou l'invitasion. É nou va komans a prann lapéritif é manzé ansanm. Mé an tou ka, bravo, an tou ka, tout lé partisipan d'ozordi, in. Mèrsi, tout sak té a tab avèk nou zordi. Donk, lé kuizinié, bravo azot. Bravo Thierry, in. Ou la asiré, in. Ouais, ou la asiré, Thierry. Ou va rovnir la proshèn foi. Na bien, Jérôme. Va ni la kaz la proshèn foi. Voilà. Bon anivèrsèr, Pierre. Bon anniversaire à toi, Pierre. Sa i fé kèl az, la ? 6. 6 an, bin, sé super. Bin, lé bien d'èt né in zour dan le moi de désanm, in. Donk, James, mèrsi sirtou d'avoir fé rodékouv anou in pé sèt anbians de Noèl dan lé O, du koté de Tévelave. Se superbe akèy, parske i fo dir ke nou lété super bien akéyi, in. Oui. Ah oui, sa sé sir é sèrtin. I fo vnir voir pou kroir, nou va dir, in. Mé bin, pou fini, parske i fo mi romèrsi azot osi. Ah ouais. Parske le travay ke zot i fé zordi, i fo le valorizé. É mi pans ke i fo ke lé Rényonèz é Rényoné ki rogard anou zordi, i éséy osi donn azot in koudmin. Parske nou lé antrinn pèrd la tradision. Tout sak nou fé zordi, par égzanp, la, mi di, pa asé valorizé La Rényon. Le problèm, sé ke tout lé jenn ki ariv zordi, zot i sava prann dé produi ke lé déza prékui souvan défoi, ke lé pa vréman de sak nou, nou la fé, ke nou la produi. É mi romèrsi azot, lékip, tout lékip ki fé sèt éfor d'alé shé lé zin, shé lé zot, parske sé kan mèm in travay. Tout à fait, oui. É mèrsi azot d'avoir shoizi se sit pou pouvoir fèr sèt émision. Bon, le moi de désanm s'y prête, mé mi vé dir osi, sé tout in travay dèrièr, in préparasion dèrièr. Mèrsi bokou à Daniel. Ah, osi, mèrsi. É mèrsi kaméraman dèrièr. Oui, Cédric. Sé vré. Oui, lékip lé inportan. Ouais, lékip lé inportan. Eh oui. Voilà. Tout in travay dèrièr. É bon, bin, mi souèt in joyeux Noël à toutes les Réunionnaises et Réunionnais, à tout le monde entier. Ouais, bien sûr. Parske kan nou rogard zordi, nou lé kan mèm dan in monn trè, trè mouvemanté. Pa sèlman dovan nout port, mé tout otour de nou, parske na bonpé de jan ki manz pa zot fin zordi. Effectivement. À croire ke zordi, kan nou rogard, épi na bonpé de marmay ke nora poin de kado de Noèl non pli. Oui. Sé sa le problèm. Sé ke zordi, kan nou rogard tout otour de nou, lé zafèr i ogmant de zour an zour. É nou la vi avèk ou zordi k'avèk la sinplisité, bin, nou pé fèr bonpé de shoz. Tout le moun la manz a sa fin, mi pans, se soir. Lété trè bon. É nou la pasé in bon moman, sirtou. É bin sa, i fo nou gard sèt tradision, parske lé kan mèm inportan zordi de dir ke nou gout sak nou produi, nou manz sak nou produi. La, mi demann osi o Rényonèz, o Rényoné de pouvoir osi de prann kontak avèk Épikuérien Daniel, ke lé trè ouvèr é a lékout, i kominik bien. Alor, si zot na fé kékshoz pou fèr, vien oir li, vien oir lékip. Lékip lé trè zanti. Alon travay ansanm, alon valoriz nout produi, é i fo pa avoir ont. Fo pa avoir pèr non pli, la kaméra, ou koné, nou koz ant nou, nou oubli la kaméra. Merci beaucoup, James, hein. Merci, merci beaucoup. Sé moin ki remèrsi azot. É oubli pa, hein, faites bien, dans la joie, dans le partage et dans la bonne humeur. Eh oui, é donk nou retrouv azot lané proshèn. Alé, bye bye. Joyeux Noël. Joyeux Noël.